Leo. Con mi compañero. Vamos ahí, rápido. Vale, vale. Ahí está, ahí está. Ah, hija de puta. Vamos ahí, arco, arco. Ahí está. Golazo. ¡Oh! ¡Vamos, hijo de puta! Vale, negro, sí. La gran chamín. ¡Vamos, che! ¡Ah, hija de puta! ¡Vale! ¡Vale, Luca! ¡Al arco! ¡Ese, golazo! ¡Ah, ole! ¡Ay, no! ¡Ay, no! ¡Ay, la puta! Ahí. Ah, vale. ¿Fue gol o no? ¡Ahí está, ahí está! ¡Ay, hijo de puta! ¡Ay, Dios! ¡Vale, Luca! ¡Ahí está, negro! ¡Penal! ¡Penal, hijo de puta! Sacale roja, Papá Noel. ¡No, boludo! ¡Fue penal, hijo de puta! ¡Fue penal! ¡Hijo de ¡Chupapija! ¿Cómo lo va a agarrar con la mano ahí, pelotudo? ¡Viejo hijo de Berlín! ¡Puta la reconcha, mamá! ¡Al ruso! ¡Papicho, pégale un pelotazo al árbitro! ¡Gol! ¡Gol, hijo de puta! Dijiste que terminé el partido. ¡Ah, hijo de puta! Bueno, empatan a este hijo de puta.